Hello viewers, sobke salam janai di ase Naoise North East channel te tune in kurina sai dia karne. First te, Jammu and Kashmir te ajikali etu recent days te migrant workers khan la opor te attack hui tha tu hoile, etia United Liberation Front, etu Lashkar-e-Taiba la etu group ekta pra etu claim kurishi ko ase ki tahan pra etu attack tu hoile etu migrant workers khan la opor te kurishi koina. Tahan pra etu tu hoile tahan jawab dia la ase koina ko ase. Tahan pra koi ase ki pura country te Muslim manu khan ke enika attack kuri thakishe hoile, tahan etu Kashmir te enika bahar la manu khan ke enika attack kuribo koina tahan pra enika koi ase. Yate report te koi ase ki tahan pra social media te letter likha te tahan pra non local manu khan kun khan Jammu and Kashmir la valley te bohi ase, tahan ke warn kurishi ko ase ki tahan ke etu jaga tu chari na jai jabi koina. China pra tu hoile deny kuri ase ki tahan August mahina te nuclear capable hypersonic missile test kurishi koina. Tahan pra koi ase tahan July te test kurishi ko ase, hoile bi etu tu nuclear capable hypersonic missile nohoi, etu tu hoile ekta space vehicle thakishe ko ase, juntu tu pura dhunia ke circle kurishi, round kurina tahan enika test kurishi koina China pra tu enika koi ase. Myanmar junta la chief Min Aung Hlaing pra koi ase ki tahan 5600 nishina prisoners khan kun khan ke anti coup protest chula time te jail te dhal dishe, tahan ke release kuribo koina ko ase. Tahan pra koi ase etu tu tahan humanitarian reasons te tahan pra etu decision luishe. Aru tahan la country tu hoile etia etu tahan la country te peace aru democracy tu restore kuribole karne tahan committed ase koina ko ase. Tai pra etu decision lua tu kita dikhi ase koile, Asian countries pra tai ke etu meeting te pra namati na tai ke invite nokora time te tai ena decision lua la dikhi ase. Meghalaya Governor Satyapal Malik pra center ke aru ekbar urge kurina ko ase ki center pra protesting farmers khan la demand tu hoile huni dibi koina. Jodi huni dia nai koishe koile BJP government ke etu farmers khan pra aru power te nanibo koina tai pra ena koi ase. Tai pra etu bi koishe ki tai center aru farmers khan la majo te etu mediator la kam kurile bi tai willing ase koina ko ase. Tai pra koi ase center pra MSP tu hoile guarantee kuri dibi. Tai pra farmers khan ke convince kuribo ko ase ki tinta farm laws tu hoile etu hold te rakhi dishe koina. Samyukt Kisan Morcha, SKM khan pra tahan 6 hours karne rail roko protest kura piche te 50 nishina train aru 130 locations tu hoile etu rail roko stay pra etu agitation pra effect kuri dishe koina ko ase. Tahan pra demand kura tu hoishe koile etu Uttar Pradesh la Lakhimpur Kheri te etu minister la chokra pra jinika tahan la farmers khan ke morai dishe, etu la opor te tahan pra etu justice mangi ase aru tahan pra minister ke bi, etu Union Minister Ajay Mishra ke bi arrest kuri kena tahan pra demand kura te tahan pra enika rail roko agitation chola la enika dekha la etu khobor bi apni khan ke janai di ase. Delhi te etu sal la first dengue pra manu mora la case tu hoile report hoishe koina ko ase aru etu tu South Delhi Municipal Corporation under te hoishe koina ko ase. Delhi te etia tak te etu sal 700 opor te dengue cases tu hoile report hoishe koina ko ase aru October ekla te bi 382 cases report hoishe koina koi ase. Uttar Pradesh la Bahraich koa la jaga te lightning strike pra duita manu aru morishe koina ko ase aru tinjon manu jokhom hoishe koina ko ase. Tahan tu hoile etu pani giri tha time te aam ghas niche te shelter lui tha la ase ko ase, pani pra nabhijibole karne. Etu te etu lightning tu aam ghas te mara time te tahan la opor te giri na etu incident tu hui dikhishe koina aru khobor ahi ase. Ekta aru khobor etia bishi viral jai ase Twitter te. Etu te ekta Zomato delivery mota tu hoile tai ekta manu ke etu tai la food delivery kuribo la time te tai la wallet tu hoile giri jaishe ko ase, ena hoina tai la wallet tu hari jaishe ko ase. Hoile bi tai etu wallet tu bisaribole nohoi na, etu te khara kurina thakibole nohoi na, tai etu manu la khana tu hi, tai la bhat tu hi first etu manu ke punchai dibo hoina tai la wallet hara bi chari dina, etu food tu etu manu ke lui jai na etu Zomato user ke delivery kurishe ko ase. Etu time te tai pra olop late hui ja karne tai pra etu mafi mangishe ko ase. Ena hoina tai ke koa time te etu Zomato user pra tai la etu kotha tu huni na bishi morom lagi na tai pra etu Twitter te share kuri dishe aru etu share kura tu hoile pura viral hui jaishe. Etu te bishi manu pra tai laga enika kam tu, tai la nijor la ena loss hoine bi tai enika service te tai laga etu kam tu dikhi na bishi manu pra tai ke praise kura dikhi ase aru tai tu hoile bhal pra etu tai la company pra bi tai ke promotion dina etu tai ke bhal pra saile bishi bhal hobo hoina enika koa la khobor bi apni khan ke janai di ase. Punjab te tahan la chief minister pra puila promise kura nishina ki tahan electricity bills khan etu waive off kuri dibo, etu maaf kuri dibo koa tu hoile tahan la chief minister pra tahan la etu bill la copies khan cholai na etu video release kurina koishe ko ase ki tahan pra kina promise kurishile puila etu tu hoile tahan pra etia pura kurishe koina tahan pra enika koi ase koishe. Matlab tu hoile kun manu khan pra tahan la bill terabo para nai aru kun manu khan tahan 2 kW load tak use kurishe, etu manu khan la bill khan tu hoile sob tahan etu cholai dishe koina ko ase. To tate enika tahan la government pra tahan la chief minister pra ena bishi bhal step loa la dekha la etu bi apni khan ke janai di ase. US te ekta 4 sal la bacha tai la ama baba lote etu pahar te, cliff te, etu hiking kura time te, pahar te uthi tha time te, slip khaina etu bacha tu 70 feet nishina height pra girishe koina koa ase. Etu 21 meters nishina la height pra girishe koina koa ase. Hoilebi etu bacha tu hoile enika gira time te pathor khan te lagi na gira piche te bi etu bacha tu hoile eku jokhom nohoina etu bachishe koina ena khobor abi apni khan ke janai di ase. Central Board of School Education, CBSE khan pra class 10 la term 1 exam tu hoile November 30 pra lobo ena koi dishe. Aru class 12 la term 1 exam tu hoile December 1 pra lobo ena koi dishe. Tahan pra koishe etu exam tu hoile offline hobo aru etu la pura data tu hoishe koile cbse.gov.in te available ase koina koi ase. NSCN-K group la ekta cadre factional clash te morishe koina khobor ahi ase. NSCN-K aro NSCN-U laga majo te Khehoi camp osor te Sunday rati te, October 17 rati te 11 baji te etu firing hoishe koa ase. Etu te NSCN-K la side pra ekjon morishe koina police officer pra confirm kuri ase. Official pra koishe ki ekta NSCN-K group laga member bi etu tahan pra rescue kurishe aru tahan la custody te ase koina koa ase. Aru ekta member tu hoishe koile etu NSCN-U khan pra dhuri rakhi ase koina enika koi ase. Aru etu laga opor te further detail tu tahan pra koa nai, tahan pra koishe etu tu hoile investigation chuli ase, etu karne tahan etu la opor te share kuribo naparibo koina koishe. Etu te moikhan la khobor tu khotom kuribo. Channel tu notun ase koile tu subscribe dabai na bell icon dabai na moikhan la family join kuribo pare. Aru apni khan video tu khushi paishe koile like maribo napahoribi, important feel kurishe koile tu apni khan share bi kuri dibi, aru kiba feedback thakishe koile comment te likhi na janai dibi. Moikhan enika hi notun episode te notun news lote aru log hobo. Till then, sob manu ke last tak sai dia karne thank you, take care and stay safe.